Accá, uçó, 100 tikkar mazé cóti hoán. Accá, yá bekkúne hothé hoó. Aijjar bídiyo gán cúruttu foijjonto last foijjonto saibá. Tóile añár báiyottú kessú sual fusár goijjé dé, iín zani faribá. Accá, uçó, 100 tikkar mazé cóti hoán? 100 tikkar cóti hoán óile Hoó na? Uggúa hísab gor, tui hísab gor. 100 tikkar mazé cóti hoán? Hoán hoó. Eé? Añára hoóidde maincé dekér, maincé fúner. Te tui ki maincóre hoós, náki báiyain onorá hoó, hoó? Cóti hoán? Náki tui hoó dibi hoán? Faribi né? Eé? Dhoóñr gorí hoó foribó. Yían keén ódde? Yían behoóñdde né? Eé, behoóñdde. Accá. Tóile arekkán hoói. Tóile yala 15 thiañ, yá 15 thiañ. Dunúa milailé hoó thiañ? Yá 15 thiañ, yá 15 thiañ. Eé. 30 thiañ. 30 thiañ né? Eé. Accá. Accá, yían faijjós. Thík asé. Arekkán sual fusár gorí. Dór uçó, ek górot asé dé sóol tinnúa, tinnúa. Ar górot asé dé sairgúa. Sairgúa. Bekkún zodi ek zagot milailé hoó óiye? Tinnúa, tinnúa, sair. Bekkúne tinnúa. Eé, gor, gor. Hísab gor. Yá, tinnúa. Eé. Sairgúa. Fañsgúa. Háttúa. Háttúa né? Eé. Right. Faijjé no, íte faijjé. Good, good. Yían faijjé. Accá. Tóile háttúa borabor faiyí. Arekkán hoói tóile. Dór, yá 10 thiañ, yá 10 thiañ, uá 10 thiañ, yá 10 thiañ. Bekkúne milailé 10 tikka hoán óiye? Yá 10 thiañ, uá 10 thiañ. Eé. 20 thiañ, 40 thiañ. 40. Hoó. 20 thiañ, 40 thiañ, 40 thiañ. Bekkúne hoó thiañ óiye? Bekkúne. Hoó, hoó. Hoó thiañ óiye dé hoó. Hoó thiañ óiye dé hoó sóna. Accá, yá bekkúne hoó thiañ óiye hoó. Bekkúne 50 thiañ. 50 thiañ né? Báiyain, yían ki sóiyi ansar náki golot ansar? Aijja hoó diba, yá eggúare. Añáre no abar, añár báiyore sual dóijji dé. Uggúa, cóñço bái.